Onko se joku sketsihahmo? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. Mikä? 6 euron simmi. 6 euron simmi. 6 euron simmi.